Góðan daginn. Ég heiti Hildur Jörgensdóttir og starfa sem sérfræðingur á skrifstofu menningar og ferðaþjónustu í menningar og viðskiptaráðuneyti. Nú, tilefni þessa erindis viðburðaröðin öllum til heilla, samtalum, samfélagslistir og þema dagsins inngilding í orðum og örum. Stefnumótun stór hluti af starfsemi menningar og viðskiptaráðuneytisins. Opinber stefna stjórnvalda birtist með ýmsum hætti, til dæmis í lögum, reglugjörðum, þingsályktunum, stjórnarsáttmála ríkisstjórnar, fjármálaáætlun og sérstökum málefnasviði stefnum, samningum og fleira. Alþingi samþykkti þann 7. mars 2013 þingsályktunartillögu menningarstefnu og var þetta fyrsta sinn sem að samþykkt sérstök stefna íslenska ríkisins á sviði lista og menningararfs og aðkoma ríkisins að þeim málaflokkum. Í menningarstefnunni eru fjórir meginþættir lagðir til grundvallar. Í fyrsta lagi sköpun og þáttaka í menningarlífinu. Öðru lagi áhersla á gott aðgengi að listum og menningararfi. Í þriðja lagi undirstrikað mikilvægi samvinnu stjórnvalda við þá fjölmörgu aðila sem starfa á sviði menningar og loks bent á mikilvægi þáttöku barna og ungmenna í menningarlífinu. Menningarstefnan frá 2013 hefur æ síðan verið til leiðsagnar fyrir stjórnvöld, sveitarfélög og stofnanir í málefnum menningarlista. Menningarsókn aðgerða áætlun til ársins 2030 sem ég ætla að kynna fyrir, aðeins fyrir ykkur í dag, mætti flokka sem eina af yfirstefnum ráðuneytisins sem á málefnasviðstefnu. Og ég mun einnig fara yfir samhengi málefnasviðstefnu og fjármála áætlunar. Menningarsóknin byggir á menningarstefnunni og setur fram aðgerðir sem styðja við markmið menningarstefnunnar. Jafnframt því að fela í sér ný markmið og áskoranir í ljósi samfélagsbreytinga. Á þeim tíma sem liðið hefur frá tilurð menningarstefnunar og segja að staða Íslands í alþjóðasamfélaginu og sem fjölmenningarsamfélag hafi undirstrikað nýð úrlausnar efni. Þetta nauðsynlegt að fjölbreytt samsetning íbúa landsins endurspeglist í listum og menningu. Inn á forsendum aðgerðar áætlunarinnar menningarsókn þess vegna að allir íbúa landsins geti notið réttinda sinna til að vera virkir þáttakendur í lista og menningarlífi. Einnig yfir upplýsingatækni, umbylt menningu samtímans. Kórnveiru faraldurinn sýndi okkur að upplýsingatækni og stafræn miðlun hafa tekið stór stigum framförum í menningu og listum. Stafræn miðlun mikilvægur þáttur í bættu aðgengi að menningu og hefur skapað nýja möguleika til sköpunar og endurnýjunar í lista menningalífi. Nú það var fjölbreyttur hópur fólks sem kom á móti menningarsóknar, meðal annars Erling sem gestgjafi umræðanna hér í dag. Það fimm markmið. Meginmarkmið sem að liggja til grundvallar í menningarsókn til ársins 2030. Aðgengi og þáttaka, traust staða í síbreytilegum heimi, menntun og menning, stjórnsýsla og sjóðakerfi og að lokum alþjóðlegt menningarsamstarf. Í grunninn eru stórar aðgerðaáætlanir eins og menningarsókn yfirfærðar á fjármálaáætlun. Þar sem stóra myndin dregin upp. Stefnur og aðgerðaáætlanir geta ekki verið orðin innan tóm. Heldur þurfa auðrarnir að fylgja með eins og þema dagsins bendir á. Fjármálaáætlun byggð á fjármálastefnu hins opinbera, grunngildum hennar og skilyrðum. Hún felur í sér ítarlega útfærslu á markmiðum sem settur fram í þeirri stefnu. Dýfkar nánar markmið fjármálastefnu og greinir hvernig þeim verði náð frá ári til árs. Markmið með fjármálaáætlun að útfæra markmiðum tekjur og gjöld hins opinbera og þróun þeirra. Í fjármálaáætlun sýnd framlög fjárheimildirnar til starfsemi ríkisins innan 34 málefna sviða til næstu 5 ára. Hvert málefna svið nær yfir tiltekin verkefni. Í fjármálaáætlun lagður grunnur að skýrri forgangsröðun útgjalda og markvissum undirbúninga aðgerða til að ná fram markmiðum í fjármálastefnu og fjármálaáætlun. Í framtíðarsýn og meginmarkmiði fyrir málefna svið 18 í fjármálaáætlun 2023 til 2027 segir Framtíðarsýn stjórnvalda fyrir málaflokk lista menningar og íþrótta æskulýðsmála að Ísland skipi sér í fremstu röð á þessum sviðum. Allir landsmenn að geta auki lífsgæði sín með þáttöku í öflugu og fjölbreyttu starfi á þeim. Meginmarkmið stjórnvalda á sviði menningar og lista að jafna og bæta tækifæri til nýju atvinnusköpunar í menningarstarfi, listum og skapandi greinum. Þannig að stefna því að fjölga störfum í skapandi greinum auk þessum áhersla lögð á varðveislu, aðgengi og miðlun menningar á stjóðarinnar, uppbyggingu innviða og að efla íslensku og íslensk táknmál sem opinber mál á Íslandi. Í fjármála áætlun aðalega fjallað menningarsókn undir málaflokki 18.3
menningarsjóðir. Þó birtast markmið menningarsóknar í öllum málaflokkum undir málefnasvið 18, þó hún sé ekki nefndar sérstaklega. Eins og ég sagði áðan eru sett fram 5 megin markmið í menningarsókn. Í dag ætla ég einungis að taka fyrir eitt dæmi þó svo ég geti sannarlega talað menningarsóknuna í marga klukkutíma. Fyrsta meginmarkmiðið fjallar aðgengi og þáttöku. Það skiptist niður í 2 smærri markmið og innan þeirra eru 2 aðgerðir hvor megin. Fyrsta markmiðið fjallar listir land allt. Að stuðla að jöfnu aðgengi land allt, fjölbreyttari valkostum fyrir atvinnufólk í listum, fleiri tækifærum til þáttöku í menningarstarfi og ríkara framboði viðburða. Það áhersla lögð á að endurspegla fjölbreytileika þeirra sem hér búa á sviði menningar og listar og tryggi þeim stað í framlínu íslensks menningarlífs. Rutt verðu vegi hindrunum sem erlendir listamenn hérlendis kunna mæta við störf og miðlun listsköpunar sinnar. Auka skuli miðlun og aðgengi að listumenningu til að sporna gegn menningarlegri aðgreiningu. Menningarstofnanir leitist við að skilgreina sérstaklega hlutverk sitt gagnvart mismunandi hópum samfélagsins og menningarstofnanir og aðrir sem njóta opinbers stuðnings til lista og menningarstarfsemi verði hvattir til þess að skipuleggja starfsemi sína með tilliti til allra hópa samfélagsins þannig að allir eigi greiðan aðgang óháð félagslegum bakgrunni og efnahag. Kynningarstarfsemi listalífs og menningarstofnana miði að öllum samfélagshópum og notast verði við miðlunarleiðir sem ná til breiðs hóps til að kynna valkosti og möguleika á menningarneyslu og þáttöku. Mismunandi aðferðum verði beitt til að miðla upplýsingum til ungs fólks, eldra fólks, fatlaðs fólks, fólks af erlendum uppruna og annarra hópa. Börn og ungmenni hafa sjálfsögðu forgang sem þáttakendur og neytendur í íslensku menningarlífi og barnamenning verði stór hluti þess. Víðum lönd fari fram öflugt barnastarf og ýmsum svið menningar og listar. List og menningu verði miðlað til allra barna þegar á fyrstu stigum skólagöngu til að þeim gefist tækifæri til að upplifa list og menningu. Markmið þetta endurspegli fjölbreytta samsetningu þjóðarinnar og þá ólíku alþjóðlegu menningu sem hér þrífst. Þetta stóra markmið skiptist í 2 ólíkar aðgerðir. Önnur aðgerðin fjallar það að gera áætlun að efla menningarstarfsemi land allt sem byggður á úttekt og greiningu starfshóps. Hlutverk starfshópsins verði meðal annars að greina fyrirkomulag menningar innan sóknaráætlana og uppbyggingarsjóðs með hliðsjón af uppbyggingu menningarlífs og atvinnutaki frá landsbyggðinni og skoða hvernig megi styrkja menningarlega innviði og efla atvinnustarfsemi í menningum og listum á landsbyggðinni. Hin aðgerðin snýst að gera list fyrir alla að varanlegu verkefni. Tryggja þar samfellu í verkefninu til framtíðar svo að allir aldurshópar í leik- og grunnskólum fái tækifæri til þess að upplifa minnst kosti 2 listviðburði á ári fyrir tilstilli verkefnisins. Listverkefnin verða það að endurspegla fjölbreytileika mannlífsins. Fyrri aðgerðin kallar ekki á gríðarlegan kostnað, þar að segja að setja af starfshóp sem greinir ákveð viðfangsefni. Hin aðgerðin felur í sér fjármögnun ákveðins verkefnis til frambúðar. Þess vegna má sjá skýrt dæmi úr menningarsókn í fjármálaáætlun, nánar tiltekið í markmið og mælikvörðum málaflokks 18.2 menningarstofnanir. Ef við horfum til þema dagsins, inngilding í orðum og aurum, ljóst að stjórnvöld hafa að markmiði að auka aðgengi og þáttöku allra að menningu og listum. Það gert með því að spyrta málefnisvið stefnur eins og menningarsókn með skýrum hætti í fjármálaáætlun, sérstaklega þær aðgerðir sem kalla á aukin útgjöld. Þar með fylgir orðunum aur svo hægt sé að framfylgja metnaðarfullum en raunhæfum stefnum líkt á menningarsókn. Takk fyrir mig.